Jangmi poni phai inquiry near Kepani, APHLC Dhonsuri Constituency Committee, Amai Phum Hon Sing Tok Bilapen, Klembang Photum Pen Perang Kiamai Kepadopong. Alang litum pen perang kiamai ke padopon atheke ke dam tang kilika pora hot kachirap kachitu dunarat do anaphan kachuro dhansri sisia mephu Mohon Singh tok bipen kachuro pajirpo anparta ke dam tang Howrah Ghat Uttar Borbira long PGR VGR long kedo keche kebe bengolia khaya tum thite thi rengte reng la solong le pen thu the po puthakta tok bia sang ho pen lam the chepak lang pon ni tum media long ke bang nangkok ke la dan lo je non ke dam tang as MP election ing sam jin pen ke pachun the pot nasi Dhonsuri rat pen chenglok Karbiang long dimasa rat pada ningkang sam kacoro payurlo la pen ke non counting anita sam jin pen pachun je fancy ni tuma hin pen chuning rilo athe pima lada ke demokrasi pinaasi India ke demokrasi asi demokrasi ron teng polote anu tinta bhut aso ke jogya aso right do aso teng bensi radatum samjin pen bhut ke jog aso mithang bhut jog lo samjin pen pasun fexer lo aso pasini tum choro parpik lo na pen ke isielam mane rat fan pachini tu Uttar Borbil la puthak Uttar Borbil ke isi PGR BGR along le la pen ke 6 schedule area si puri asi inut bangini a Bengali tum adak kaninge do nitum ke Uttar Borbil me ke thurthe nitum ke daksi dopo kusi ninge la bangke datum nitum pudamji ke rason lo je aso Bengali inut bahani Bengali tumbang datum 6 schedule aron chini nebon lapen ke Bharat সংবিধান latum porhi hedat bon latum chini hedat bon kusini tum pudamji athe ladake notice abit pin peta ladak ke kiwik sonja rondo la sorting bolote latum bangke dak bangke ke doje thangaron we dasi daso eviction prang latum ke thur nangya rondo latum ke 6 schedule area lapen ke la Bharat সংবিধান ating latum roy nangi athe litum bangke las aprang central government pensi tum phana pitang soran noting pen pulote latum thang question oi pin pensi dak dam nangji puna pensi wang ma Bihar pen wang pita Bihar si dam nang po West Bengal pen le wang pusita ha West Bengal si dam nang po adak BGR along leke doke thangaron vela Bengali tum bangke dolong le BGR along le bangke asi non la tum do bom la ke illegal la bangke asi adak ke doke la tum ka aron ve asi la notice be pinta la tum chidam nang ya rondo high court pen supreme court order atengke asi nili pachini la tum Lapentu ASDC Song Pen Daniel Teron APHLC MP candidate Jai Kathar Pen APHLC Aphan Karbokpo Jong si BJP Haidete APHLC si Adai Chenangji Pukaning Japothak APHLC Dhansri Sisia Long Klembang Bikram Rong Parahin Pen Lamthe Woipontu Kelangsi je non kewang la non kidam tang election result ke BJP si hai alo second ke SSC sikidun po alang likonat pen ke thekdam long siki puma pula mangso alam karju kangtung athe alang li phan langdam lo nang SSC la pen CPL huta khayang bok pacharbu pachitu pachithat pen chenglok hem mer pachikai lord abang lo la anta lilang non alang litum la SSC amuluk do anpen BJP long ching bedu si BJP aphan alang tum vote TP at pen alang litum non ta klemra pet pen alang litum la solar project punon ONGC along le punon airport along le punon tapos thakti sainik school along le punon kedak arlong koila sangti pen chenglok kadok ke jor lap so lap anta lalang tum chu et jun erata non ke APHLC phansi akoi ke bang so si alang ni kudam
Ate la alang li kopi lo halap so media long ki bangke la pun lo je lahai wailan ke APSLC tumsi adai nahi adai chi nahi pamate la sila bang so adai ke chi nahi bangke alang li konat pen si pudam lo alang li tu ka che thera polobo alang li ke media thenglo na chi klang kle nang ji athe BJP along ke dodun omot isuke komar lo patang te Daniel Teron Asaidu alang li Saidu pose alang li ke BJP long pen pep lotang te reng mowi la so si ne tum thekdam long la pen rong atok anu an kiludam ke thekdam long anta EFCC ke amenamun masiawe sita alang li chipulo je EFCC ke second position dunji ko la so teng pulotang te alang li ke EVM machine hacking dat lo la si mula so ateng jong se alang li chikok dat putang te alang li panrat pen adai sodak pen king sai na kok ta hai ya polam lo lasi Daniel Teron alang li bar APSLC fan ka sorsa bar APSLC fan adai chi anai adai do pukani je bang hadi alang li social media thengno bang bedat nang ji athe alang li kopilo BJP chido ben SCC pute SCC chido ben non ikachikrong ke SCC rad fan chongthu chokai ka do kabe bang ke alang li kopilo songsi cuma thabom kichu endam ke rengi bangke alang tu BJP pe basi BJP amun khatang posi alang li lasolang karing yelo lasi non lamang so result ke ong dung pen nilitum rong kilo dateng lapen rat pe ngaching kia teng lapen NC Hill Dimasau West Karbiang long kelang namateng potang te APSLC ke hayang thek long pame